Ibe olode CPU. Tumi sei paror, ibe olode CPU. Jara jara ei connection gurinei anon, desktop guri connect gore, ei se sombonde video bo banangor. Tumi gome sei pariba, mui hidi connect gorong sede guri pariba. Ei pudungi sibe olode power supply di se cable an. CPU bo power supply di cable an, ei seni se paror tumi. Se iben olode iyegan. Iyen olode power supply dede se cable lo ai. Tumi hi guriba, se cable lo lageba hanabot. Ei lagei dilung mui. Te siyen olode siyot tumi USB hana je degor. Ibe ole SD iyebo. Siyen olode jackoi mane gaan sunibar, iye guribar, siyen olode hana hana sigun. Ibe ole se, ibe olode HDMI cable lo ai. Boredi dibatte sibe olode HDMI cable lo, ui monitor loi mane connect guribatte iyegan. Iye, line lo ai, iye, hana bo ai sibe. Aro degang, seno guri degang, se iye uyo. Ei so tumi, thik singi ekko deba, ei se. Te tumi sindi ekkan lageba, te indi iyebot monitor ekkan lageba. Ei jemon sindi lagey dongor mui siyen. Se lagey dong. Te ekko amar indi monitor bo connect gora ro siyen. Ortat TV ganot ai. Iyen olode ye line-un. Se mane ecche keyboard aro mouse lagebatte line-un dibe. Mone ole mujungedi hana, mujungedi di pariba, mujungedi hana tha. Iyot mor dibe agonde para siyot dibe lagei parim mui. Te bad baki extra tele male aa siyen lagei para tumi aro. Te ekko aro mouse-o. Ibe olode mouse-o, mouse-o ekko fit guri diye nw pare. Ei se sot iye guriba. Mouse-o line-o diba sot. Ibe olode UPS. Ibe olode ami UPS hoi, jo inverter dokke de ai. Inverter mane jingiri mane iye guri, inverter jingiri pai mane ami je iye salei video tidio se thik sinikke de ibe ole UPS. Ibe ole na de current geleyo solibo de ai, hanukkon pojjonto. Esi, se olode je na de iyebo age, main line-o age. Iyen power supply line-o ai sibe olode. Siyottun olode UPS lageba power supply line-o. Ei, se ekko lagede obo. Ekkan fit olo. Monitor bo power supply, sibe ai, sibe monitor bo mane light no ai, power supply de sibe. Akkole ibe olode CPU bo light no. Akko lagabatte sibe olode. Kon guri dege no pare. Te hittun ibe olode on gorana. Olo. Te ekko TV gan mane monitor bo on gorana. Ei sibe power bo, ei sibe power bo. Ei click guriba, sot sibiba. Ei sibe, sibe sobai. Indi te on obo. Tumi duk guri de, iye on oi jebon, on oi mori. Mouse-e ham der, ranga guri joler. Te keyboard-tano ham der, duk guri guri siyeno. AC on guri lobo. Aja gorong tomar video je gom lagibo. Jokkani opuron pod tumi no jano, comment gurinei hoi pariba. Jo aro hena hoide tomare mui bola bol di parim. Jin tomar mane doubt age siyen. Bekkunore patturu turu ebong hojoli like, share, comment guri jeyo.